Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi kanam mipite ho henga hetsah nom khat aumin, hiche chu hin seikit u hitin, mi tampin ihet diu katahsan in, ahinla ahelou lai jong ium diu ahin, hijeh a chu hichea hi eiho jong kiging jinga ium angai ti jeh a chu hiche hi kanam mite het dinga hung kisei kit ahin, tuni a jong hi gave leu chun kanam mipite henga hetsah ti ahin, hichea kanam mipite henga ipi ham ihetsah nom ti ahile, Meitei ho kigot dan hi tua hi dihthei mong mong talou ahi. Phat masa a kigotna ho jong chu ina study lou jeh uva, ina geltoh ditdet masat lou jeh uva chu eihon ichan ham khat a gentheina itoh u ahin, hiche Meitei ho kigot dan ho, ahoi kit talou dan ho ivetna hile chun, boina, May 3 masanga boina ahung kipat til masanga anatoh ho toh hin ahung kilou kit tan, ahile hichea na atoh ho tuletua itobang kigotna anei uva, ipi lang panga ikiven diu ham ti hi tuni a hi neokhat eiho lah a hi hung lhung teitei inte tina vang ahi dehpoi. Hijongle amaho kigot dan hi hiche hi tupna neiya, tua hi pan nasatah in alauve ti ho hi mu ahi phatna chu, thil hi ahung lhun masanga hi ina kigot ahile apha in, ahung lhun jouva ihin het tengle hin avaigei ji tan, phat masa laiya jong chu hiche tobang gari ho hi sepai gari tobang asem uvin, ahilouva ahile government thal ho, hichea thal ho hi tampi aladoh uvin, tua hichea vohpi tobang pa jong hin amangin, hitia chu aloi ho toh hin mun jat chom chom a eiho Kuki chate kho ho hi ijat ham khat attack abol uve tia jong hi imu ahitan, amaho jong hi abonchang keiva Manipur gamsunga cheng Meitei ho jouse hin hiche tobang lunggel hi aneilou ahi, adehsetna hiche tobang lunggel nei ho hi Arambai ho toh hin Meitei Leepun chule Meitei CM pa hiche kiloikhomna ho se hin hitia chu pan alah uva, amipi ho hi anop nop a apei leleu ahin, ahinla tua hi ivetna hile amaho sunga, amaho sung jenga jong hi thudih sei ho hi ichan ham khat a a-engbol uvin, asugenthei uvin, Brinda ho loi bang chu mipil ahiuvin, amaho hi thudih a chepi ahi jeh uva chu ichan ham khat a a-engbol uve ti ahin, janhi lah a jong chu Meitei khat in eiho panpina jal a, ahilouva ahile aman thudih ana seina jal a chu Meitei ho hin hiche Arambai ho loi hin aman kit uvin, vei kit in avei uvin, athusei ho jouse chu kasei khel ahi, ahilouva ahile kana mo seisei ahi ti langa hi aseisah uve tia chu social media jat chom chom a jong chu ina mudoh diu katahsan in, hiche pan jong ana sei pen chu adang hilou ahi, Meitei ho ahung kondohna hi asuhsah umlou ahi, akhenkhat hi Assam a kona hung lut, akhenkhat hi Burma a kona hung lut ho, hitia chu hung lut uva Meitei ho hi akonna khuti tah a history jong um behseh lou ahi tia ana sei ahile lunghang uva vo kit a vo u ahin, ahile tua hi Meitei ho kigotna hi itobang ham tia le, tuletua hi gave leu chun hiche pa hi masanga album tho a ana lam dot dot ji pa chu ahin, hetsoh kei diu ahin, Maheshwar ama hin aseina a chu ahile tuletua hi Kuki chate jouse hi suhmang ding, Kuki chate jouse tha chimit ding, hiche ho hi akitha chimit jou tengle khatvei kikhol kit intin, Nepali hihen, ahilouva ahile Pangal hihen, Naga ho hijongle hiche ho jong hi aphat kit louva ahile hiche ho chunga jong hi abana action lah kit ding ahi tia jong hi athuseina um ahin, ahinla a first move chu Kuki, next Naga, Nepali, Pangal ho, hiche ho se hi ahin. Hiche ho hi a target na uvin Manipur gamsunga hi 100% Meitei bou cheng ding ahi ti ahi. Ama hin nasatah a campaign abol e ti ho jong hi mu ahin, hiche pa hi mi khenkhat in ahethem lou ho dinga chu ga gel u hen lang hile chun, mipil tah ahilou ahile, anam a dinga nasatah a natong dan ahi, kimu ahin, hijongle angol dan hi thil ima kholtoh louva hi, thil khat asei hi, seisei jeng khat mi ahin, amaho drugs a kiman ho jong hi atamjo pi hi amaho mi ahung hi teng jongle thip deh lou, thil angoh ho jong hi adih louva ahile, nem deh lou ho, angol pan ho, ui ngol han kiti tobanga ho, ama jong hi akhonna khat na hi khong khong jeng tobang tah ima um ahin, aman jong aseina chu, amasapen a hi Kuki ho hi isuhmang diu ahi, hiche jou tengle chun Naga ho ibol kit diu ahi, ti ahi. Thu tampi ana seina ho jong um ahitan, hijeh a chu gal ahung kiboi til a jong hichepa thusei ding hi koiman ana phal lou ahin, ahinla tua hi gal aboiset phat na chu mi jousen anop nop asei phat uva hi ama jong hi hung kipedoh ahita chu mun jat chom chom India gamsung gam pumpi hi achot louna umlou ahitai. Apanpi ding ijat ham khat agasei ahin, ahinla tuchan geiya koimachan action ahin bol lou ahilouva ahile, agatepna ho jong hin koiman support abol nom lou jeh a tua hi Manipur gamsung jat chom chom a lhaiya Meira Paibi ABC helou ho loi, terrorist, narco terrorist tia peng peng a, narco terrorist chun ipi akoudoh ham ti jong helou ho henga hi tua hi brainwash hoitah a abol kit tai ti ho jong hi mu ahin, ahile hiche keu chu amaho kigotna ahipoi, aban kitna hi gave leu hen, tu le tua hi amaho le amaho sung jenga jong hi lou kibolna a hi engsetna akinei touvin, hichea hi damdoi ho ana kap uvin. Hita chu nasatah a lou ho hi khat le khat kikah a kiengsetna jeh a, lou ho akap uvin, lou ho hi hoitah a aga loh thei talou dingin athina dinga hi, hampa damdoi ikap ji ho hi bu lah a hi ana kap uvin bu tampi athi e tia jong hi mu ahin, hichea hi gasei leu hen amaho hin eiho tua hi eiho min ima aphah lou ahi. Louva hi mi phalou hon hiche tobang damdoi ho ana kaplut uvin bu tampi ana that e tia hi asei uvin. Hijongle Meitei ho idea hi ihet themna diu chu tua hiche hi news jat chom chom a hi athejah u ahin, chule tua hi, phaicham hihen ahilouleh thinglhang hijongle amun amun a hi lou bol hon bu i-at uva, bu ivoh pat u ahitan, hichea thu kija dan a chu ahile, amaho hin amaho langa bu voh ahung kichai chai le hin nasatah a pan hin lah ding, Kuki hon bu alah ho jong hi abana lahpeh ding ahilouva ahile haltumpeh ding tia hi kigotna nasatah in anei uve ti ho jong hi mu ahin, amaho hin gangtah a hin kilah jou uva ahile chun eiho langa akila nailou aum kha ahi jongle hiche ho chan geiya jong hi attack ding chungchang ho jong hi kihoulimna ho, tampi akija in a confirm chet vang hi akimu chet naipoi, hijongle tua hiche ahoulimna ho akihet bana tua hichea hi bu ijat ham khat, abona jong hi kitlou ahi, hichea hi khat le ni hita chu, ama lou target akibol uva, hita hi abol ho hi ivetna hile chun tua nasatah a hiche tobang ho hi news a thejah a, hiche ho jeh a hi eiho chunga phuba la dan deuva hi hung kon diuva hi, tohgon ho hi anei uve ti ahin, hijeh a chu ikichih thei u angaiyin, lou ibol uva hijongle lou hoitah a bol u hitin, sal in ho jong, bu in ho jong isah uva ahile a safe theina lampang khat a hi ikikoidoh diu ahi, akhuti louva ahile amahon atohgon dan u hi tu le tu a hi eiho keu hilou, amaho jong neh le chah ichan ham khat a hahsatna anei u ahin, hijeh a chu hiche bu akilah jou tengle hin attack bol pat ding ti ahi. Nasatah a sung langa jong hi kigotna anei uva, chule bu ho jong hi agangthei pen a atdoh ding ti hi amaho tohgon ahin, hichea alou asuhset peh pau ho jong hi kisei theilou ahi. Amaho le amaho sunga hi kihoutohna anei uva, nalou hijat hi suseu hitin, ahilouleh sum hijat hi kilah inlang, aban le hiti hin news a bol u hitin, khati khati ti ho jong hi Meitei ho hi tahsan thei ahipon, hijeh a chu hiche tobang news ho hi ahin bol jing uva ahile chun, phat khat le eiho chunga hiche hi eihon ibol uva asei uva, aban le amahon hiche action lahna thei, revenge lahna thei a chu na ahin toh mai thei u ahi ti ahin, hiche tuletua news ho jong hi ivet na ahile chun, bu kikoina ho jong hi ana kibulu in, hita chu meihal hahpeh ho jong hi tampi aume ti ho jong hi asei pat u ahitan, hijeh a chu ka nam mipite ho tuni a hi kichih thei jep u angai in, thil ibol ahile pilvang tah a, chingthei tah a thil ho hi ibol u angai. Ajeh chu imelma ho hin plan jat chom chom ahin gong pan kit uvin, eiho chunga hi action lahna ding ho hi ahol jing uve ti hi mu ahi. Abana hi gave le hon Moreh lang hin sei kit u hitin, Moreh langa jong hi tuni news ho chu ivet na ahile thang jenga, jong e vadung iti ho banga hi thang jenga asei u ahin ti chu ipi thu asei u ham ti ahile, Moreh Commando ho hin operation abol uvin, hiche operation abolnauva hi Burma mi thum, amaho hi Kuki ahiuvin, aban le Kuki mi thum hin Moreh sunga van ho agu uve ti ahi. Nasatah a social media a hi athethang uva, amaho news ho jong hi aseilou umlou ahi, a channel jouse uva hi hiche athethang u ahin, ahinla hiche Moreh hi ihet kitna diu khat chu, Moreh hi, Moreh sung kah le Namphalong sung hi, Namphalong ti teng le hichea ihet theina diuva a side lang khat a ga jih u hitin, hiche hi gave leu hen, hiche lang hi India, hiche lang hi Burma ti taute, Myanmar lang ahitan, ahile hiche Myanmar ho hin India border ahi jeh a chu hichea hi market um ahin, itiham khat na amaho hi India a lut diuva hijongle, border khat na hita chu bazar kikai khom ahi jeh a chu ticket ngailou, ahilouva ahile visa, passport ti ho ngailouva hi free a alhatna thei diu hi India le Burma in kihouna anei uva, hita chu India sunga hi Moreh sung kah hi Burma ho jong free tah a lha thei ding, India ho jong Namphalong sung kah hi free a lha thei dinga hi kihouna anei u ahin, ahinla Burma ho jong hin Moreh a kho kal lou diu, imacha ticket la lou, visa, passport koi neilou ho chun Moreh a kho kal lou ding. India a Namphalong galut ho jong Namphalong a kho kal lou diuva hi kihouna nei a, hita chu India jong Moreh a hung lut, India te jong Namphalong a chen, Kollang ho jong Moreh a hung lut nauva hita chu ana kikom to jing ahin, tua hi hichea amahon social media a thang jenga aseina houva mi thum amat ho jong hi athilguh ho hi ivet na ahile nen achom u ahi. Hichea hi het theina diuvin detail deuvin gave leu chun hichea hi bottle se ho bou achom uva, Coke tase ho, thei cane bottle ho, agoh ho tile hen, cane bottle ase ho min lampam a apai ho ahilouva ahile nala a apai ho hi aloh khom uva hita chu thihse dinga hi bottle se ho pou, thihse ho pou, ahilouleh bottle hom ho pou hi achom khom uva hita chu alah u ahin, ahinla tua Meitei media hon aseinauva hi ahile Burma mi thum ahung lut uvin India gamsunga hi thil agu uvin hijeh a chu police station a akipelut e ti ahi. Nasatah a thethang u ahin, agu ho ivet na ahile chun thihse lampi panga nen paina a kipai ho pou hi hiche ho chom ahi bouvin, hiche tobanga hi hiche ho maimai a hi Meitei ho hin eiho hi isuhgenthei nom u ahilouva ahile ihehset gotna ho hi hiche chan hi ahin, hijeh a chu Tua jong hi ipil thei lou uva ahile chun bu ahin lah jou masat uva, itiham khat a ahin bol jou masat uva ahile chun eiho chunga action ahin lah got jing u ahi ti ahin, tuletua jong hi Moreh langa jong hi nupi hon pan alah uva, atin u ahin, amasa a chu Commando ho jong hi Moreh a hin thah lut be ding ati uva ahile, Tengnoupal a nupi hon ana tin u ahin, Bairot a hung u le Tengnoupal a ana tin phat uva chu hung lut thei talou ahiuvin, tua hi CM pan pan alah kit na Assam Rifle ho toh kihouto a hita chu chopper vanleng a kona ahin poh kit u ahin, ahinla hiche ahin poh ho jong hi Chikim veng a Moreh hin lutna ding ti ding ahitan, kho hung kipatna dinga, khopi sung ahung kipatna dinga hi nupi hon atin kit uva, Meitei State Force kiti mong mong ka gamsung uva hung lut thei talou ding ahi, tia. Hichea aumsa ho jong nodoh dinga kiphinna laiya, amahon hiche ho ahin koi be jeh uva hi ichan ham khat, Meitei ho hin apohnat u ahin, hijeh a chu hiche ho asuhthipna ding ahilouleh Moreh sunga ipi ahung soh in thil aboi khat ahung um thei in, pansatna khat kanei thei in, sepai ho force ho hi kasol be, kasol lut be thei dem ti hi nasatah a amaho jong hin tohgon anei jing u ahi ti hi ihet u angaiyin, hijeh a chu ka nam mite ho pil thei u hitin, hoilai hoilai hijongle i umna ho, i kalsonna ding ho hi chingthei tah a kal isot u angaiyin, kiging jinga i um u angai. Lungmong tah a mo um phat ahi naipoi. Tua hi i gam del u jong, akimkhat jong kipha nailou ahi. Mi khenkhat chun tua hi gal kichai ahitai ti maithei u ahi. Phat masa laiya kana sei jing ma banga, hiche Meitei le Kuki kidouna hi kum 10 beh hung lut ding ahi. Hita chu i kigot diu ahi. Kum 10 dinga i kigot diu ahi. Refugee a um ho jong agangthei pena amaho khosahna ding sem gang u hitin, chule, ei le ei sunga panla ho, volunteer ho, border a pang ho, develop na ding hi athah beh in ngaito te tia kana sei jing chu, hiche tu le tu a hi, gal hi kimoh chai ding, kum khat kum ni a kichai ding hilou ahin, hijeh a chu hiche kum 10 chan hung panna dinga chu refugee ho, eiho state government in la i kithopi poi, central government in la, ima supply central government a kona jong kimu lou ahi jeh a chu, hiche ho i vet nai le kum 10 sunga chu hita hi refugee a um ho i chop jou diu hinam, i chop jou lou hel diu ahi, eiho hatna le eiho nei le gouvin kum 10 sung i hin chop diu chu hung hahsa ding, i chop ho loi jong i chung uva ahung lunghanna thei um ahi jeh a chu, ahun ahi petna hi amaho jong, amaho kihinsona ding hi ngaito gang u hitin, chule i gam u i mu gang theina ding uva hi eihon pan i lah theina diuva hi kigong u hite tia nasatah a kana sei jing chu hiche hi ahin, ahinla mi khenkhat in i nahsah pouvin, relief camp a um ho chomkhat kiboipi hen lang hile gal hung kichai pai tah ta ti ho hin i gel u ham la ka hepoi, ahinla tu le tu a vang hi Meitei hon jong kigotna nasatah a nei uvin, bu akilah jou jou le hin khatvei hutna pan kit ding hi pan alauve ti ahin, amahon jong ana seinauva chu ahile, keiho population keh khat jong nahi pouve, nangho hi nomtah a kachai thei nahiuve tia hi pan alah jing u ahin, tu le tu a vang hi center force tampi aum jeh uva, i kikah uva hi amahon jong i tinpi jeh uva chu tuchan geiya kiding jouva Pathen lungsetna jal a kihing jing nalai ahin, ahinla hichea hi iti ham khat na Meitei ho thangkam hi i hin chot pel kha ani neo le i ohna diu hi hung len ding ahi jeh a chu thanga i oh louna diuva hi amaho kigot dan hoi hoitah a study bol a, hiche ho a kona hi iti kiven diu ham ti chu poimo akisah jeh a tunia Kuki Channel mangcha neocha i hung kihilchet theinau hiche chan chu ahin, i hetthem soh kei diu tahsan in, itiham khat na hiche chungchang ho a hi update ahung um kit nai jongle hiche ho jong chu abah neicha i hin sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.